Xizir kena. Kamî ra se vajî? Ha, kamî ra se vana vaze, xevir mede se vana vaze. Îta kotî, îta? Îta Gomê Pêpurdu. Gomê Pêpurdu. Se kena? Çitur a? Rind o, tu wes be. Tu se kena? Çitur a? Haq razî bo. Doman moman çitur ê, cenike çitur a? Pêrik rind ê, zamu mezela kewra amay tera. He. Nîyo? He. He, amo şî uza. He. Pêrik naskerdox, pêrik naskerdox ma ya. He. Pêrik cîran ê. Haq xêr tu qebul kero. Haq razî bo. To ra tava, va kokim mokim ta weş nêweştî. Kokim çi nêdî dewe tu va? Ez esto. Tu xo rind a, wena rind a. Ha, wena rind a. O zaman xo rind a. Hadi görüşelim. Tu îta dewe de vindena, nê? He, ez dewe de vindena. Xeylê çê est? Îta çar ponc çê. Çar ponc çê, nê? Çê Yiltîya min cor çê Alirza şî. Ya. İsmet mendi, Zamadînî mendi, ez mendo. Hîrê çê mendi. Bes o. Bes o. Se kena îta dewe de mal naxir esto? Mal naxir rot. Rot. Xo nîsena rot. Xo nîson ro. Xo kun ra, wurzon ra, qaytê xo kon. Rind kena. Rind, rind qaytê xo bi. Qaytê xo kon. Ya, nêbiro, meterse. Nê, xo na rind, xo na rind. Ez ke bimirî Gomê Pêpur mireno. Ey, heya, raşt vana va. Tu ki na dewe ra şîya da kes nêmaneno. Tabii. Ya, raşt vana. Ha, pêrnik mi vera selam ke, Haq razî bo. Bira pîlik lewnun desta. Haq razî bo, wes war be, sağ olasın. Loqmê tu qevil bo. Raa tu açıq bo. Wes war be. Haq kederê tu mede, wes war berê. Haq kederê ma û pî tu ki mede, rahmet şêrê dînî. Haq razî, wes war be.